they're victorious, shout a victorious amen. Let God hear your amen in heaven. Let your amen shake the foundation of hell. May we not die young. May we not die before our parents. May our parents live long to reap the fruit of their labor. What a sad news. Pastor Dare Adeboye, the third child of Redeemed Christian Church of God, General Overseer Pastor Enoch Adeboye, is dead. It is reported that the 42-year-old, who is the third son of the Reverend cleric, died in his sleep on Wednesday in Eket, Akwa Ibom State, where he was based with his family. According to reports, the deceased, who was the assistant pastor in charge of Region Youth 35, had ministered the previous day. The report states that his wife, Temilola Adeboye, noticed her husband's unusual sleeping hours and could not reach him on phone. She reportedly raised the alarm and he was discovered dead. The deceased was neither sick nor on medication when the tragic incident happened. Oh my God. This God is unquestionable. We cannot question God. I pray, may God console Pastor Adeboye and Mommy Adeboye. What a great loss. So heartbroken. Hello, my people. How una dey? Good morning to you all. To all my returning subscribers, thank you so much and God bless you. In case you are seeing my video for the first time, this is Violet Bass TV. Please kindly support me by hitting on that subscribe button and putting up the post notification bell, so that anytime I upload a video, you will get notified and be the first to watch. This morning, the thing just come like say I no just know wetin happen. First of all, may we write rest in peace to Pastor Dare Adeboye. Pastor Dare Adeboye na the third child, the third son of General Overseer of Redeemed Christian Church, Pastor Enoch Adeboye. His son just die last night, like on Wednesday night. They say he sleep, he no wake up. God forbid bad thing o. I just pray make God just dey keep everybody safe, because nobody know day wey go break tomorrow. This one na great loss to the Redeemed Christian Church and to Papa Adeboye himself. The boy young, no be small, 42 years. He celebrated his 42-year birthday June last year, and next month he supposed to be 43 years, and he just die like that, like he sleep and he no wake up. May that not be our portion in Jesus' name. I so much feel for the family, the wife, the children, the everybody wey he leave behind. This man no dey sick. They say he no even dey on any medication. He just sleep and he no wake up this morning on Thursday. This one na really, really bad news to the whole public, like not just only the Redeemed members, but to everybody, because the father dey alive and is a well-known man, like the General Overseer of Redeemed Christian Church, Pastor Enoch Adeboye. He dey alive and e come be say e pikin come die for him eye. Na very bad thing, very bad news. But as I talk am before, this our God is unquestionable. We no need to question God at all. This is too heavy in my heart. Men of God are seeing a lot these days. Yes, we just have to be careful and we just have to be prayerful. That is what we should do. Like, whether end time dey come, I no know. We sympathize with you and your family, sir. May his soul rest in peace. May his soul. According to reports, this late Pastor Dare Adeboye, him na the assistant pastor in charge of the Region Youth 35, and they say he minister that same yesterday, Wednesday, like him preach. People see am, they say he dey very healthy, nothing dey do am. And the thing come even shock him wife, based on say e don reach the time wey him go take wake up, him no get up. So him wife come fear, Temilola, she come fear say, ah, e don reach when this man take dey wake up. That is why even as your spouse, you suppose know when he take dey eat, when he take dey wake up, because supposing this woman sef now, He no even still just think am say, okay, e don reach the time wey this man take dey wake up. Maybe by now people for no even still know. Dem feel say e just dey relax. The thing pain me well well because it's very painful, like, to see your father go dey alive, like, your parents will be alive and the children go dey die for their eye. It's very, very painful. Pastor Enoch Adeboye, I know this is a very trying time. We trust in God and we cannot question God. We just pray say make God just give the family the fortitude to bear this loss. Yes, so may we never bury our children. Rest in peace, Pastor Dare Adeboye. God will comfort your family. God will comfort your parents. God will comfort your wife, your members of the church. Everybody miss you. Rest in peace. This is a very sad news. Like, this morning, this kind of news just come. It's not called for, but we no fit question God. So my people, thank you very much. I just make I drop this video as I see am this morning to let una know the latest update. And make we put these people for prayer. Like, make we put the family of Adeboye for prayer. Make this kind thing no occur again. Yes, no be wetin parents need to even pass through at all. No parents wan see e pikin die. God forbid, that will never be our portion. Like, that will not be our portion. Make we put them in prayer and make every one of us, make we dey very, very prayerful this day. We will not die premature in Jesus' name. We have to be very prayerful. Yes, very prayerful, because these days I just think the end time is near. Like, things are happening, and even the Christians now dey suffer most. Like, I don't know what is really, really happening. I just pray he find a soul, he find peace with his soul. Yes. Thank you so much, guys. Like, my heart is heavy. This morning, my heart is heavy. Seeing men of God going through this kind of things, things wey person no plan for. No be say now say the man dey sick or something dey happen. And him na the third son of Pastor Enoch Adeboye. The man is just 42 years old. Him father dey alive, him mother dey alive. You know, the thing e no good for ear at all. E no just good for ear. So my people, make we sympathize with the family, make we put them in prayer like I talked before, and may his gentle soul rest in perfect peace. Thank you so much, guys. May we not die premature. Amen. Bye for now. I will see you on my next video. Bye. Know that they're victorious. Shout a victorious amen. Let God hear your amen in heaven. Let your amen shake the foundation of hell. Know that they're victorious. Shout a victorious amen. Let God hear your amen in heaven. Let your amen shake the foundation of hell. Know that they're victorious. Shout a victorious amen. Let God hear your amen in heaven. Let your amen shake the foundation of hell. Know that they're victorious. Shout a victorious amen. Let God hear your amen in heaven. Let your amen shake the foundation of hell.